Yeni doğan bebeğin için doğumdan sonra yapabileceklerin çok kıymetli. İlk olarak ten tene temas kur. Bu hem ısısını korur hem de aranızdaki bağı güçlendirir. İlk 1 saat içinde emzirmeye başla. Bu süt üretimi ve bağışıklık için çok önemli. Bebeğini gözlemle. Renginde ya da nefesinde bir farklılık varsa hemen sağlık ekibine haber ver. Başlık ve battaniye ile onu sıcak tut. Sessiz ve sakin bir ortamda senin sesin onun en büyük güvencesi.